na'r hwle yn bodoli sydd yn llawn o hyd. Rhywbeth yn yr air yma'n fel i gyd. Hei nawr, dewch gyda fi, dangosai y lle hwn i chi. Arthur yw y brenin, mae'n ymladdwr o fri. Mae'r chogion efo'r gron sy'n ein gwarchod i gyd. Hei nawr, dewch nawr, mae croeso i fi. Croeso i Ond mor gred fi Camlan, ma' na rhywbeth yn bod pan nad oes unrhyw sôn am ferch yn farchog. Dewch nawr, rai bod yn well na hynny i fod â Gwenhwyfar a fi. a gyda phob dim melys, mae'n rhaid cael y sir. Seimon! A Sibyl, a ni'n genius pur. Coeliwch i mi fydda i yn brenin rhyw ddydd. Croeso i